Take off dari Surabaya menuju ke Jeddah. Keselamatan ada di dalam pesawat. Ya, di dalam pesawat tidak boleh ya, di dalam pesawat harus diam. Mendengarkan nanti ada ceramah di dalam. Ya. Karena ada ibu kasal mau daftar, ini kalau mau nunggu pesawat silakan. Karena ada delay, pesawatnya delay. Pesawatnya ada delay, teman-teman. Jadi mundur ya Pak ya, iya pandai ya. Ya, oke. Sebelum kita akan naik pesawat, ada pelajaran mau apa enggak? Cermati. Ada apanya itu lihat? Ada apanya lagi ya? Iya, ada jendelanya, terus ada pintu ya terus. Dicermati apa nih sih dicermati?